Di Denda, Bang Bola, ko pasan Pak Andi Effendi, Bang, caleg kito nomor urut 1 untuk DPRD 50 Kota. Baliau adolah incumbent, ya, Pak Dewan kito. Alek malam kini adolah, yaitunyo mandoa keponakan yang sadang sunat rasul atau khitanan, ya. Kamanakan kami yang banamo Farhan, baliau sadang sunat, itu pasan dari Andi Effendi, Datuak Wijayo nan Mudo. Oke, jaleh Bang Bola tu. Hop. Ai, jaleh, jaleh bana. Daripado ka gagok salamaik bagaro samalam suntuak, saketek tanyo ka tukang payak, sia namo adiak di tangah ko yo? Kamek bana nampak daripado ka gagok. Ha, yo ka muko lah mereka, basalam jo nyo yo. Tanyo jo siriah, tanyo. Bang Bola. Ka Daicun. Datuak Wijayo, sanang bana ati Bang Bola. Gayuang lah basambuik, kato lah bajawek. Tarimo kasih banyak-banyak. Cuma nan marusuah dek Bang Bola lai ka mangiang dek Jaya. Adiak-adiak nan sadang di ateh pentas tu, baa statusnyo kini? Dia ado mati bajak anak dia tu. Ayolah. Jiak-jiak lah barang Bang Bola dia. Nah, lanjut nah. Lagu dia banyak. Bang Bola lanjut. Lagu iko nan baminta, dek Bang Bola Pak Wi lai tibo, batanyo karano nan mati paja. Lai ko Bang Bola maikuik-annyo, batanyokan Bang Bola nan mati paja. Lai ko Bang Bola nan maikuik-annyo. Nah, bisa minta lagu Bang Endau. Oh, Bang Bola, nan di ateh pentas ado banyak nan mati paja. Baju sirah kapalo batak sajo yo. Pasan piti golok balai. Jo ka bitok yo. Ayolah. Tu asli mati paja tu nyo. Patuik dek senyum, senyum mangkak pito. Ka tukang orkes sajo matonyo. Oi, raso bana nan elok ka pito. Jikok baganti, oi, jo nan iko. Oleh kijo lah ka pito tu, ah. Yana, kalau baitu kato Yana, iyo, sok nak mananti Bang Bola, ndak, Bang Bola pulang lah nyo, tapi batanyo ka nan baju merah, iyo, sok nak mananti pajak ini ko, yo. Bia dek duit pajak di siko je nyo, yo. Pado Bang Bola ko, yo. Bang Bola kami duit itu. Yo, kami duit pajak di siko, ado mana di siko je nyo. Itu Bang Bola. Ah. Kalau baitu kecek tu mangiang, ndak jadi kalua ko atuak malam kini doh, yo. Jadi malam elok kaluanyo doh, Bang Bola. Ayolah, nah lah, yo. Ha, lanjut dah. Samantang di kampuang Bang Bola kini, alah bagak pulo agaknyo. Lah pandai batanyo mati pajak kini, nan biaso Bang Bola panakik pulo. Lah pandai batanyo nan mati pajak kini, oi, biaso panakik pulo. Sia namo kawan Bang Bola, oi, gagah bana nampak malam ko. Bataruih tarang indak ado baa, jikok mangicuah batau juo. Bataruih tarang indak ado baa, kok ka mangicuah den tau juo. Pak Jambang, agiah Pak Jambang. Goyang palo Pak Jambang. Ha, ambo agiah mati 2000 beko. Goyang ke Pak Jambang bagi 3000 kok, jajan. Bang Bola? Alang pulo. Fans DJ ko lah yo. Itu lah Yana tanyo, Yana kawan Bang Bola tu, cako kan tahu Yana, ya, Pak Win, cako HP-nyo nak wakil, nak kini tapakso Bang Bola mancari kawan. Asik. Kok itu nan Yana tanyo nah. Asik. Tadi Pak Win HP ndak aktif-aktif doh ya. Jadi tapakso Bang Bola mancari kawan baru Yana ya. Itu pesan dari Bang Bola ya. Mamak Mega, silakan marapek, salam tibo. Oi, bakata lai bari, Abang Bola cubo dangakan. Oi, asa dapek jo nan iko kini Bang Bola, bialah Pak Awi dek nai tinggakan. Asa lai dapek jo nan iko kini, bialah Pak Awi dek nai tinggakan. Oh, selamat datang Putra LBS, selamat tibo. Hop. Kalau nak kawan Bang Bola nan iko jan ragu Yana leh, asli kawan ragu. Kalau masalah itu nan Yana tanyo Yana, jan ragu ya. Kawan Bang Bola nan iko lah 5 tahun marando mati bajak anak ni ko ya. Cuma saketek pasan ka Kak Linda. Kak Linda, lah baragi bana ka pitih dek Kak Linda malam kini. Itu pasan Bang Bola malam ko ya. Ayolah lah. Putra LBS di Lubuak Sumato, selamat tibo. Nah, lanjut. Akak Linda tak ado suaronyo, abang karaki alun tabungo. Oi, dek Bang Zul, baitu pulo. Saudara, Bang Bola. Di Kota Tua Muka, Bet. Naiak je lah Yana taruih, itu lagu itu. Cuma saketek pasan adiak akak, kak, akak bukan Linda, kak. Nan adiak akak, kak, kama itu yo taruih yo, kak, ya. Nan akak itu jo, itu jo. Semoga samawa taruih yo, kak, ya. Pasan dari Bang Bola. Putra LBS. Wah, kawan kini Bang Endra. Inel namonyo, Lastri namonyo, cek. Nama marando yo kaduonyo yo. Ini marando. Laki-laki kan? Kakak laki. Iya.